saya akan melakukan prosedur tindakan batuk efektif. Batuk efektif ini bertujuan untuk mengeluarkan dahak dan membersihkan jalan nafas pasien. Nah, di sini ada alat-alatnya. Yang pertama ada tisu, bengkok, 2 buah handuk, terus ada sputum berisi cairan desinfektan, dan ada 1 buah gelas berisi air hangat. Selanjutnya, mari kita langsung ke pasiennya. Ibu bermari dengan Ibu Cici. Beri lama bangun ya Ibu ya. Nah, Ibu sebelumnya perkenalkan, nama saya Ibu Cici. Saya bertugas dari pukul 8 pagi sampai pukul 2 siang. Nah, Ibu, sekarang saya akan melakukan prosedur tindakan batuk efektif. Nah, tujuannya untuk mengeluarkan dahak dan membersihkan jalan nafas Ibu. Nah, sebelumnya Ibu ada yang ingin ditanyakan sebelum melakukan tindakan? Tidak ada. Kita langsung ke tindakannya Ibu ya. Ibu, sebelumnya maaf ya, kita pakai handuk dulu supaya tidak terkena kotoran. Maaf ya Ibu, satu lagi. Nah, selanjutnya Ibu bisa letakkan 1 tangan di dada dan 1 lagi di perut. Seperti ini. Nah, saya akan mencontohkan dulu ya Ibu ya. Nah, caranya itu tarik nafas, tahan selama 3 detik, 1, 2, 3, hembuskan. Nah, hembuskannya lewat mulut ya Ibu ya. Sekarang Ibu coba ya. Ya, sekarang Ibu coba tarik nafas, tahan selama 3 detik, 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas lagi, 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas lagi, 1, 2, 3. Nah, sekarang yang terakhir, Ibu tarik nafas sama seperti tadi, tahan ya. Yang terakhir Ibu batukan ya, dan buang ke dalam ini ya. Coba Ibu tarik nafas, tahan sampai 3 detik, 1, 2, 3, batukan. Nah, sekarang kita Ibu bersihkan itu, udah boleh bersihkan dulu. Sekarang boleh diminum, hati-hati panas Bu. Gimana Ibu, udah enakan? Udah. Ibu maafin nih, diberesin dulu. Nah, Ibu, itu tadi prosedur tindakan batuk berdahak. Nah, Ibu kalau misalkan ada yang perlu dibutuhkan atau diperlukan, Ibu boleh pencet tombol yang ada di kanan Ibu. Kalau begitu saya permisi